APHLC atum pen me thengtom pen armu kachijeng pon. ST pinangji aputhak Amri a-Karbi atum pen kachesong ington ponpe. Hamren constituency atum pen Congress committee atum pen mass joining amei kapado pon. Me arihing kepholok ajok John Yangnar apran kedam. Kardom, Karbi Longri Abirta along pen non arni kangsam apor abirta, birta thanji abang Sami Ojang Terangpi, non birta angton pen arjupon sinang. All Party Hill Leaders Conference, APHLC Howraghat LA atum pen Dokmoka along me thengtom armu kachejeng pon. Armu kachejeng pon along No Autonomous State, No Rest, Hemprek longle tik kachesong ingtonte, Tribal Unity Long Live, Sixth Schedule Long Live pu hang taram ponsi kachesong par-ompluk anpin. Laso me thengtom armu kachejeng pon along APHLC amaiphu J.I. Kathar pen chenglok APHLC along klembangphu bangphi atum anta chetudun. Nang kachesong pangdang nang, bang. Inglong aso pangdang nang, bang. No Autonomous State. No Autonomous State. Long live! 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 Itum sangse! Itum sangse! Long live! Long live! Dongmukak along. Dongmukak chot kali, nelitum ha akahelo pensi klemlo. Den arong anatthu pensi klemlo. Netum kilometer 2 bak keng pensi vanglo, damlo. Lapen ke bang 500 ong-e sita chetonglo. Ke nangtum kopi kemang si pini li dolo laso. Netum ke akemang ke hedi, aphrang ke political party atum kaita kapachobei loksi keklem. Pachobei pachobei pen election haipo, Autonomous State kehang pupo, Hemprek kehang pupo, hala kapehang longledet, kapelong longledet aphansi kehang pu kachekrong titi. Lapen a political party ta hala kehang atum ajakong kapavedetji aphansi political party ta kehang a political party pu ke kaselamsi, kehang kachekrong titi. Lasi non nelitum ke ahok alamsi monit atum aphan thanji lapen ahok chinilote kedo-an a monit atum ta inglong aso chot kali, akaprek atum ta ahok kejok ta aning dok kedi, lasi ahok a party, ahok pen kam keklem atum aphan ke netum aphan vote nangpisi, nelitum aphan political rights kelongji, political ajakong kelongji aphan, netum kachari longji aphan, netum aphan la ahok kaningje atum aphan pehaipo pusi netum ningje. Ante nanglitum la LA non abang ke pasta aja ke ne LA do, lasi nanglitum ko la support la kata thur-etji ma? Longpho ta nelitum thur-etpo, APHLC pen. Te nanglitum ke hai angring do ma laso? Angring kedo, angring chot kali haivekpo lake. Sir, বংগ সেনা বিষয়ে ক'ব নেকি? বংগ সেনাটো নিতো আমি আগৰ পৰা কৈ আছো। হয়। বংগ সেনা আছে অসমত বুলি। হয়। অকল অসমত নহয়, নৰ্থ ইষ্টত চবতে আছে। আমাৰ মানুহ নাজানে। সেইকাৰণে এই আমাৰ সেইটোহে প্ৰব্লেম। নজনাটোহে আমাৰ দুৰ্বলতা। সেইকাৰণে বংগ সেনাটো আছেই। আৰু 2016 চনত 52 জন বংগ সেনা চাৰেণ্ডাৰ কৰা হৈছিল ডিফু DC ওচৰত। সেইকাৰণে এই বংগ সেনাটোহে আমাৰ আছুসকলৰ অফিচটো যে জ্বলাই দিছিল, সেই আপাৰ আছাম ফালে আৰু অন্য ঠাইততো সেইবিলাক কৰি আছিল তেওঁলোকে। আৰু কাটো পাৰ্লিয়ামেণ্টত পাছ কৰাবলৈ এই বংগ সেনাহে কৰিছিল। Te nanglitum kethur-i ma ma lo dak ini angring ke nanglitum? Netum non amat ke puthek chelang athema netum constituency a committee atumsi Nelitum democratic ke di, lasi constituency a-committee atumsi puji lake. না, আপোনালোকৰ ৰাজনীতিত ইলেকশ্যনত মূল ইছ্যুবিলাক কি কি হ'ব এইবাৰ? মূল ইছ্যুটো কাটো বাতিল কৰাব লাগিব। আৰু ডেভেলপমেণ্টটো লাগিবই। আৰু আমাৰ যিমান চাকৰি আছে, যিমান আমাৰ পথবোৰ আছে, আমাৰ ইণ্ডিজিনাছ মানুহবিলাককে দিবই লাগিব আৰু দিয়াম আমি। আৰু ফৰেইনাৰ্ছসকলক আৰু বংগ সেনাসকলক, স্পেচিয়েলি আমাৰ ছিক্স শ্বিডিউল এৰিয়াত বংগ সেনাসকলক আৰু নন ট্ৰাইবেলসকলক পট্টাটো দিয়া নহ'ব, মাটি পট্টাটো। আৰু কাউন্সিলৰ ইলেকশ্যনত তেওঁলোকৰ ভোটাৰ লিষ্টটো তাত নামটো আগৰ পৰা যেনেকে ছিক্স শ্বিডিউলত লিখা আছে সেইটো মতে কৰাব লাগিব। আৰু নামটো তাত আপুনি থাকিব এতিয়া নোৱাৰে। বৰ্ডাৰ ইছ্যুৰ বিষয়ে কওকচোন ছাৰ। বৰ্ডাৰ ইছ্যুটো এটা আপোনালোকে জানে, ষ্টেট বৰ্ডাৰ বুলি ক'লে এইটো India government survey of ইণ্ডিয়াহে কৰিব লাগে। Survey of India কৰি পেলাই সেইটো আমি মানিম, যদিও এতিয়া ঠিক হয় সেইটো মানিম। আৰু লগতে যদি লাগিলে আমি নেইবৰিং ষ্টেটসকলৰ লগত আমি কথা পাতিম। নে এলায়েন্সৰ কিবা কথা আছে নেকি আপোনালোকৰ? এলায়েন্স এতিয়ালৈকে আমি ভবা নাই। আমি APHLCটো ষ্ট্ৰেংথেন কৰিবলৈ, শক্তিশালী কৰিবলৈ গতিকে আমি বিচাৰি আছোঁ। কোনোবাই প্ৰস্তাৱ দিছে নেকি? জনাব নেকি এইটো কথা? এতিয়ালৈকে প্ৰস্তাৱটো অহা নাই। AJP সন্দৰ্ভত কিবা ক'ব নেকি? কি? AJP যিটো গঠন হৈছে AJP নতুনকৈ। যদি এখেতসকলে আমাৰ APHLC প্ৰগ্ৰামটো মানে, তেতিয়াহ'লে আমি এইটো ছাপোৰ্ট কৰিম, AJPটো। এইটো বেয়া নহয় বুলি আমি ভাবোঁ, এইটো ভাল পাৰ্টি হ'ব বুলি আমি আশা কৰোঁ। আমাৰ ৰিজনেল পাৰ্টিহে লাগে, কাৰণ নেশ্যনেল পাৰ্টি বুলি ক'লে হাই কমাণ্ড থাকে, এই দিল্লীৰ পৰা কয়। দিল্লীৰ মানুহ আমাৰ কথাটো নাজানে, আমাৰ বিপদ কি হৈ আছে সেইটো তেওঁলোকে নাজানে, নুবুজে তেওঁলোকে। ঠিক আছে, ধন্যবাদ। Go back, go back. আমাৰ ইয়াত TI election নচলিব। নচলিব, নচলিব। TI নিৰ্বাচন বন্ধ কৰক। বন্ধ কৰক, বন্ধ কৰক। TI নিৰ্বাচন হায় হায়। হায় হায়, হায় হায়। অতুল বৰা মিছলীয়া। মিছলীয়া, মিছলীয়া। অতুল বৰা কাম নাই। কাম নাই, কাম নাই। অতুল বৰা ভাং খায়। ভাং খায়, ভাং খায়। অতুল বৰা মুৰ্দাবাদ। মুৰ্দাবাদ, মুৰ্দাবাদ। অতুল বৰা go back. Go back, go back. আমাৰ জাতি চীনা চৰকাৰ মানিব লাগিব। মানিব লাগিব। আমাৰ জাতি Kedamtang Matijong niphai 15 arni, West Karbi Anglong, number 8, Hamren constituency along Congress office asaihem along mass joining amei kapadopon. Bangso mass joining amei along mei chepahemphupon Paul Hanse lapen labangso amei along aluhi sarpo nangkachetongdun District Secretary Horendro Kro, HMCC President Paul Hanse, HMCC Secretary Richard Terang, Secretary DCC Golabi Kramsapi, WKDCC Amphu Teronpi, lapen HMYCC President Bapuram Tisso atum pen chenglok ongdung Congress klembangphu bangphi atum chetongdun. Lapen labangso mass joining amei along pen BJP atum amethang asong along ning kachethe avesi Congress along nangdun. Jengkha pen Babu Teron, Karbi Anglong constituency along nelitum Congress abangphu kachepaduk atum mesen pen ajoine si BJP lapen mate APHLC atum pen nangkejoin dun atum dolo lapen non kevangji ta dolang. Pini nelitum aprogram kenangsot ke dak kali sitame along kaprek chibi ta hadak isi akesung dokok apotsi pini dak vanlo. Lasi nelitum aphan Hamren a-constituency along Congress ave pu na pu abangphu abangphi aphan ke nelitum pinrem ponpo. Anchot lo. Along bang ko-ansi nanglitum along nangchepa-ok dun? Oh, la pini a-joining program along abangke bang don 18. 18 dei. Aphai. Ke labang aphai bang ko-an? Aphai bang? 56. 56. 56. 56 dei. Lapen koso so PS pen lo? Oh, lake Harlong Cheba. Telehor. Telehor, lapen Gerarlo, Deuri Tiniali. BJP along aning kedok de ke. Ave ta kali, do ta kali lo, BJP aphan aning kedok de pini pen ke Congress aphan kachepa-okdun ning kedok ajoine si dak la Dongkamukam Mondol Congress along nangjoin dunlo. Si pini nangkejoin dun pen neli Congress along ketheklong lapen kemesen atovar nangkejapon ba dak kachepa-okdun pen itum Hamren homosti along Congress kemesen aphan keklem ponji aphan si nelitum don 18 lapen bang 56 abangphu nelitum nangchepa-okdun pen nelitum nangjoin West Karbi Anglong, Kheroni ahavar along, hidi along habe dangnar Johnny sok nangkecho aphan kevang ahut, me arihing kepho ajok apran damjoi. Pini abirta la-ansi kangton chotlo, kardom.